Baka ako malapulap. Ma-shoot yan sa recycle. Ma-recycle yan. Di kasya. Asan yung preno dito? Ha? Asan yung preno? Kaliwa. Ayun pa ako. Kaliwa. Paa mo, yan mo din paa mo. Abang, yung buhok mo na, oh. Tignan mo. Lo. Lang. Lang. Baka gumulong din yan. Di naman namamabol yan. Mahirap pala. Eh, amoy. Oo. Naka-video ka pa din. Oo. Naka-video. Vlog to eh. Vlog na. Araw eh. Ate.